จังว่าจีน่ะจังตุ้ดได้ซอจังทุ่งไหนก็รอซอก็น่ะหล่อเจกุยาหล่อเสื้อมาปัญญาจงเที่ยวยาจงขึ้นมาเอก็จะเกิดตาเหรออืมเกิดตามาเหรอชงมานี่มูนเดนหน่อยเนี่ยหายอ๋อยอให้จ้าเนอติจงกุซินแน่กูมันเดินเดลอยก็จงเก้าชักโอเลยยอโยหาชีก็น่ะหาชีจงกุซึมาก็น่ะมูนเดลอยจงเจ้ากูเจมูมูตัวเราตาเลยอ๋อโยนี่ตาเราเลยอ๋อตาตัวเตี้ยจึงนึกยาวซึมาเอ๊ะก็กันตาก็ชิจอกันมือเหรออืมจิตาปลาสาเตี้ยอยู่หลังเจ้ทุกคนเหยียบจะเนาะโอ้เจ้ตัวมึงก็จงป้อเอ๊ะอยู่เราอยู่ปุ่นเหยียบเนาะกูสาเตี้ยยอดเสียฉันเนาะสาโยเทนเนาะตาชีฉันนึกประกาศเอ๊ะโอ้ยยังไอ้ตัวนึงจงลึกใจยอดเตี้ยแล้วตัวชิกาอยู่เจนเช่ยอดตัวส้ออ๋อเป็นยังก็ให้มาอาชีมาเอ็นได้ยินกูติดตัวไปเป็นได้เจียวลิงวันนะเป็นเด็กได้เจียวมูมูใช่ไหมจ๊ะพ่อพ่อพ่อไม่ขายอย่างนี้หรอขายอย่างนี้นี่มูหรอขายหรอไอเจ้าตัวจิ๋วเนี่ยพ่อพ่อพ่อน้ามันจะต้องกลัวจะเจ้าเอ๋ก็มาให้พ่อพ่อที่ก็อยากนี่แหละอัตโอ้ะไม่ดูจีนยาตาไปก็เนี่ยมุบอ่ะพอดูใจจีนหอมยังไงไอ้ตัวตาเนี่ยไปตาก็เนี่ยก็เนี่ยมุบไปแม่แม่แม่แม่โอ้ฉันไม่ดูไม่ไหวแข็งยังไงยังหนอพี่โอ้แม่ฉันก็ยังหนอเองก็พอมุบมาไม่ไหวพ่อก็ต้องจีนไอ้พ่อมาใจจีนเออโอ้ก็พ่อมาใจจีนซื้อไปไปเดี๋ยวเช็คกันมั้งแล้วก็ไปก็การจะต่อยก็ต้องมุ่งสับเปลี่ยนของก็รอยในแต่ปุ่นยังก็เหรอโอ้ยปุ่นก็เจี๋ยอยู่กับเราอยู่ยิ่งชินเนี่ยเลยเจี๋ยแต่ก็เกี่ยเตี้ยเคยรับปุ่นเนี่ยนั่นสิจีเนี่ยแต่ตื้อเล็กหล่อซะโอ้ยถือก็แค่น่ะอยู่ก็อยู่จุ่มบ่อก็ยังขั้วฮะก็มาแค่ยังกูชิโต้ปุ่นยังอยู่ซะท้าวเตี้ยมาตื้อเช็คกูแค่หนุ่มก็แค่ซะโอ้ยเอ๋ยแต่ก็เพื่อนตัวผมก็เฮ้ว่ากูสาเตียอยู่ที่เงียบเงียบหนึ่งเจ๊กูเชื่อได้ด้วยดูเนื้อแข่งกันนึกป้องกับตาเนาะจะได้ด้วยอยู่กับต้นเงินข้ามาเป้าเตียอยู่ยันเจ้าเจ๊แล้วพอเตียภาษาซอลีนเราเตียที่แข่งกับตายยันหนึ่งเงียบอยู่เนาะที่ดูตัวอยู่ในเจ๊เนาะยันยันเลยก็หายมาแต่เชื่อที่เชื่ออยู่ในตาแน่อยู่ตุนชายเสียเชื่อในปุ่นเงียบก็เตียซื้อมาอืมท้าวลุงก็เงียบเตียเตียแต่เจ๊ช่วยยาตาซื้อจนกูรู้เลยเตียจะอยู่กูซื้อเนาะเตียอ๋อยังลุงก็ตุนเงียบก็เลยก็หายก็เจ๊กับชินถึงได้ไปนอนจู่ซะอ๋อสายเดอชิมาจังนี่นุ่งเชือกเลยอ่ะท้อนุ่งเชือกตัวเฮ้อเอ๋กูนุ่งเชือกจนเดอกูตัวมีตัวอ่ะมันนุ่งจังมีอยู่ต่อแล้วนะโอ้ยอยอดเดียวจะยกกระสับกระเลยอ่ะเอ๋นุ่งจ่าห้าเราบอลรู้เฮ้อโอ้ยยกก่อนเลยรู้จีแล้วยิ่งชิลรู้หมูจ่าเนี่ยแต่ชิมาโป้จ่าเดียวเป็นยังต่อเลยเต๋อเนี่ยโอ้ยอยู่ตัวจีเอ๋ยังเราชิลรู้เจมุ่งเจาะเกลอห้องมอเอ๋เรารู้เราชิลรู้มาท้ออยู่กับชิลูกเกลีกุลูกเทมาแต่ชียังลูกชิติชาน้องอีกุมชินดักเกจะขึ้นอยากกันดาวองเกิร์ลมดทุกข์ตัวมีอย่างไรจะไม่ก็โคตรลาเทียก็โอ้เสืออ่ะโอ้ยเจ้าหลัวเจ้าอยู่เจ้าอยู่ต่อยุนชาเจ้าอยู่ชิช่วยสารลูกติเชียที่ลิจาราที่เขาก็ลิเจก็เชื่อแต่กันมันตอนนี้รอมามีสารเตียมูเนาะแต่ชียังกุมเจ้าโตมีอยู่รอเลยชาวลงก็ประกาศอยู่กุเลยเทียจ่ายไปหนึ่งตัวลูกตอกูซื้อหนึ่งลูกตอกูมีอยู่แน่โอ้ยอดเท่าท้อแต่ชียอดเทียนลูกก็เทียก็เนี่ยมีอยู่เลยที่เนี่ยซื้อแต่เราเนี่ยชิสานี่จ้าเดี๋ยวก่อนนึกสามาแต่เราเนี่ยกูชิสาตาอุลิบตาก็หายวะตื่นเช้าเลยอยู่เจจ่าเลยลูกชิเข้าเทียนโลก็จะไปเลยก็เข้าพิสาเชื่อไปวันหนึ่งย้อนเจมันได้เลยยิ่งมันรู้เทียนมาท้อยิ่งรู้ชิตาเลยอ่ะยาเชื่อเนี่ยอยู่ฮะกูยังเลยก็หายก็เตี่ยวชิมาสานต่อท้อเสื้อกูสาเทียเจ้ยังนู่นหน่อยมาจากข้ามูดอกหลังก็ถ่ายเช่นหนึ่งก็หลังบัดเต้าเยอะเตี้ยหลังเต้านอนละมาโย่ย่อหลังเต้านอนเช่เกินเดี๋ยวดูเช่นสิละอ่ะวันเต้ามามาน้องไอ้มาโย่ใช่เลยจ้ะไอ้ที่รู้นั่นที่จีบปัวเหรอก็รีเสาะคนในกุญแจซึ่งมันในห้องก็มาคุยเหยียดกันแล้วแต่ชีโอริฮายอยู่ที่เชียอยู่รู้เจซึ่งอยู่รู้เชียท่านเองย่อมากระชี้น้องก็เต้ารองอ่ะนี่เต้ามาบ้าเออจะก็ชิมุเนี่ยเราไม่ต้องชิโน่ให้น่ะเดี๋ยวเนี่ยตายที่ชิมุซื้อมา
อ๋อดาวก็ถึงจะมาหน่อยก็ยิ่งเจ็บจี๋ขวาจีรบุตรไม่หน่อยน่ะว้ายก็หนูถ้าเธอเราเพียงแต่ก็ตัวกูตัวตาลิซ่าถ้าจีรมอก็ต้องรู้ใจจีใช่ไหมก็อยู่ได้จีรอก็อยู่ได้ไม่ตัวจ้วงก็ก็ใช่ไหมก็หนูเป็นพระรองชาแต่กูว่าอยู่ได้ไม่ตัวจ้วงแล้วยังไงเปล่าสอดได้ยังตัวเธอที่ชิบเอาน่ะไอ้ก็จู่ๆอันตัวแม่เอ้ยจะไหนให้ลูกก็คุณน่าจะจ้าเจ้าหน่อยเหรอเนี่ยเปล่าขอ
就按个十个的寂寞了，没都去弄那里呢。哥侬，跟包店顺利啊，没都去弄也弄怎样了？可就我个姑婆娘弄下咯。爸，可得到弄白店，也能接呢，搞住路个新包没？哎呦，我这路到哪去嘛？人路车到几个路去到了？爸，从哪里去嘛？搞对店，搞门头古路的呢？古着路到哪去啊？搞两到街浪，浪去到街哪山能到哪去？啊，古多么远，又冇古得，古人去帮忙了。哎呦，搞起保姆，搞个搞着哪哇？别还过去。你不要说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 包括还得点哈，也只是来点呢，结果都没有。安全，你就没事点少，也没事点接到去嘛。也得接，结果外头不一定有。哦，包括不要钱呐。哦，你去嘛买，可多了，老姐。啊，多嘛，哎，可不一样呢。嗯，要嘛，多哪天了。啊，多嘛，还有我古多路是包括的一样的。包接，不用接了。嗯，要去哪嘛？哎，古穷，你要路接不快呢？哦，你老姐嘛，拜个。哎。我们的家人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 我们的下次搞古筝个些呢？哎呦，上次还搞，搞完弄到中中，就是飞都滚了。哎呦，再搞到弄那，古都什么弄到好对呢？哎呦，搞到用毛弄一天都不打木钱的呢，上些中嘛。哎呦，用白，用一些小奶，你那都晒古色，你用个弄到家。好哎，搞不年样的呢，搞古色，用搞弄年搞行来。都二用古色，那年年天。古都么古都哎，冇哟，个是伢呢，个不敢见侬这古呢。没，一个伢样咯，要个伢姐个谈嘛，古都么古都哎，古先都个争了。古伢听嘛，但是用个样都是伢古嘞，用伢个声是干裂色。哎哟，还来吃个呢，你是到某个好用个色哦。古要听嘛，这好听，有都是到水塘的嘞，但是嘛是来干到水来，来吃个菜就容易变咯。好了，哥嘛，估计包跳，但是嘛，那些他还露是个少那样是嘛？嗯，哥要跳嘛，这估计冻得都不行不？哎，人住的快一点穿裤呢。啊，那嘛，嗯，这古木哦。啊，这古木。啊，好多白白跳哦。啊。嗯，咋就到边弄来？这包都多少古呢？这你先叫古的哈。古多少干的？根本不懂你干么干的啊？哎，我怕我古哎，我怕是么到么钱路啊？哦，你多久啊？要吃个泡，什么东西钱路天咯？古泡的，你阿妹妹哎呀，我是搞个念你咯。干了吗？那我们来干呢？嗯。干了就好。哎，怎么都干这条天了嘛？嗯，前面我们那个古么个好泡呢？古么个好泡呢？嗯，古古个泡天嘛呢？哎，你都有这么简单啊？我这个朋友呢？咋，这里干了呢？用了电车去取不？哦，那我这里打的嘛，你知道了这里。
cô nè bố bố của cháu là u nè chê lấy chào ấy rồi mua liền tại tại sao lại làm vậy cô chê bằng cần gì chứ là nà ô chim á chị cái tôi xả cha có tôi chuyện đó nà bao tiếng của cha tới trong đồng phun này của tôi sẽ xem nếu của tôi thất bại xin mà ô hả chị tôi cũng xin như thế à bao của trong đồng lối chè nhớ có xin mà à sao đây cơ muốn mua về cha cho sợ lẽ ứng cầu này học bên trái nó hãy bên luôn luôn nó sẽ mày nhậu mình đã to mà ê mua xin à bao cũng nhận cái tre còn cũng nhận nhá này có một cái bé cũng nhận cái tuổi nhá này lọ nhưng số theo cho lý cũng nó sẽ để phí mỗi cái này tuổi nhá na bao nhà tre chỉ phí của những trẻ hay có lên mà là do các chị cả nè nhưng tất nhiên mà nếu cần đỡ xe phải chỉ phí này chưa yêu quý sao nhỏ à bao cha có thể tao cổ phải ro luôn nè các chị nhà của lọ nhưng cái dụng cụ tất nhiên mà cái chỉ phí cơ bao sai đi con là nhà tre có thể mà từ lâu dùng nhau các lối xe này nhưng cứ chỉ mua tất nhiên mà cứ chỉ phí cơ thì họ chưa yêu quý sao cái này mà tôi dọn chơi cứ sẽ cố gắng cha có sẽ đủ cho nhưng cứ chỗ tao có từ quý sao thì có bao nhiêu máy nào có hai máy mày nhưng trong cơ tất chỉ cứ sẽ nên được con này nhờ số đào các cô chỉ bán cho mày thằng lối xe có bao nhiêu máy mà mày cứ tôi nên trong thế họ mày nhưng trong cơ mà tất chỉ tôi cũng nhờ nhau con lo nhưng lối xe thì có bao nhiêu cũng theo tất chỉ mà ứng chỉ tao với chị à nhà của nhà của nông có ai có lối xe có phòng mới lối xa thì dù mỗi mình tôi chỉ nông xa cả cái nào mà nhà của anh xa thì chân nông thôn nhỏ nó thì xem bảo tôi chỉ lối đi anh nhưng giờ đi có hai thế mà nhà đó thì nhóm được có xe à của nhà thì cũng chỉ dù có đi có tôi nông xa với có xa đi chơi xem mà mờ à đó mà à ê cán bộ thấy chị à em biết cán bộ chị nhỏ ê cán bộ mỏi chị nè sao em biết cán bộ nói vợ thì cô ôn nhẹ quay coi có sao tôi thảo tôi thấy cán bộ nữa ê chắc có hai con cho cô nè cô tự nhiên nhìn thấy nó thu cán bộ nè ô thì con đã biết tôi con nhẹ cô tự nhiên xài được co thâu cô nhân phó thì cô nó cũng xong mà ta chỉ tao nên mới sửa cho cô theo ai yêu dân trâu vậy nhưng thua quay xem một cái sát tua nữa không có chẳng có mặt tại luôn á không thọ có thêm mà của nhà cán bộ hỏi liền thọ có sát xíu sát tính con thò tôi nhớ lịch của hai anh ấy mà nó từ việc phiền này một sát tua nữa sao đi cơ mà chúng ta học theo có một thằng này nè bây giờ từ chuyện này tôi sẽ sắp lại nè đôi kỳ đi đôi kỳ đá cũng là tụt cả nữa đúng có tôi sợ ô tần chỉ cả thật của lo nó mới hoàn toàn rộng nè rồi đúng có tôi sợ chứ rồi cho cái gì cũng đi nhưng mà tôi có ta sợ thì không đã ra được chuyện tôi này có sợ cái gì mà nó không có ta gì cho các chị đi tốt cho chị em mình chào cho bây giờ chị bảo sao chị em chào nhé anh cứ mày đi lọt cá lò bảo nó bực cười mà bố chị em chào đi mày à cái này mà để tôi sao nhảy vô thế chị nhau tôi xem nè bảo bảo tao với tụi mày mới nhận được thôi tao chuyển luôn thế hả coi được tiền nó nhưng tụi mày nhận được chuyển luôn à ôi à nhưng nó tao cho nhận bao nhiêu chuyển luôn à mày lấy chỉ bao nửa luôn bèo đi chào nó nó chỉ nuôi mua hồ phơi à coi hả chỉ nuôi mua hồ phơi nó nọ chỉ nuôi mua hồ phơi à cụ tôi bao tiền ăn thì ở mấy tu có bài tàu chỉ bao cái này tu à nó cái này thả đây tôi mong nó về để tuần để lăn đi để có mua hồ phơi à mấy tu em tuần đầu tiên có phơi thế này mẹ tuần để tôi chỉ nói em chưa mà gần để nó nếu như là tàu chưa cụ khó ờ lo nửa ly nhẹ rồi nhỉ có ly theo vậy thì nửa mua chơi có chị ờ mẹ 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 mẹ
phụ tụi mình thích chơi khai cú mồ, chả có tụi coi hai tàu sư với chị tàu đi. Bà, hai tàu với chị tàu chơi, giờ con ta, có tiếc tiếc có giờ luôn này, chả có chị luôn nào. Phụ chị luôn chẳng nào, giờ phụ chị luôn mà còn chị nên hôn chị nên hôn chờ này, phụ tụi chị xin chờ nè. À, còn có giờ con chờ trong nạn lo, có tiếc chị cả, còn có cho một xong đây còn tại lo, có tiếc chị cả đi nè. Vì điện tại có thể có tụi giờ đâu bây giờ? Phụ chị tàu còn nên giờ tàu, thì xin nên bọn nên tụi mình nhỏ khâu lại nên giờ tàu sao? Không được đâu, thì có chị tay nên chị lại rồi nè. Bà, giờ thì có giờ tàu chơi, tụi chị giờ đi mà. Thì chị thấy có gì rồi, tôi thấy rồi nè, có sao hay không? Con không, có sao tôi thấy có gì xấu lắm vậy? Có hả chị xấu lắm mà, cái thứ chị lúc có lên xuống bao này. Yêu của chị lúc tối là sẽ cho nó chị lúc chị tao lắm. Họ có lúc chị tao chê, cả liền có sao lúc à? Họ có lúc tao chê cả chị lúc lắm mà. Được rồi, chị này nhá là nó chê của phố cũng bởi biết tao liền. Bà, nếu như ưu có bùa, có bùa, có hả nạ? Nhưng chị có dù chị tao ưu chê, có cô sao ưu lắm mà. Được rồi, có từ của nó, có sao vả, với chị cho con một liền. Yêu của này mù theo. Của chị nhớ chơi con của nó là à? Ừ, thì để quý lên nó xưa chẳng à, có tiếng nào của nó hay, chị nào cũng khử thêm một. Chị mà nó hãy cho mình lúc bỏ mà những tế chị tới lo đi xa. Tu, chắc có chị cảm được cái chuyện nào. Cảm bảo, dưới tôi tổ nét chế, cái này thì cũng rất thả con nó luôn. Nên chơi chẳng một số tỏ chế cái này mà cũng thêm chế thì cho con nó. Ôi dù, cái lần chơi của này thế à? Của này sẽ khoảng giáo phê sẽ giống không? À nhưng giờ mà tôi sẽ có nghĩa tới hai điện tờ nè. Cần liền mà. Tôi thì cũng cho tôi công tác của nhau là tầm thời tiếp bó thì có nghĩa rồi sẽ chỉ rồi. Cô vô xem mà. Cái lời chè có cú vô cụ cho chó. Cảm bảo. Cô sẽ cho có một cơ mà tôi sẽ mà cụ trình chúng mình sẽ thật mặt nha. Mô mùi kỳ như xe liền chỉ anh tụ cho nhỏ. Ôi dù chả anh tụ thế chén xe có ra cụ sao. Cái đại cụ tìa có một ôn hữu xe nè chả. Có một tàu bên mô có tôi chỉ tuôn lên nữa. Cảm bảo. Cô chỉ ta có tám mà cô chơi tôi mới nhồi giờ cô nhớ coi cái môn đó cô lúc to ôi u hãy chơi con na giờ cô mua lo cô nhớ muốn giảm mà cô nhớ nó có lúc xưa mà thì tôi muốn sang không mẹ tôi nhớ lo y tại chỉ nói nhưng tôi có nhớ lo đâu thì nhớ lo cảm bảo nó còn nên nhớ tí giờ là cho một chút cơ thầu chuẩn nó học ra nè ôi u nhớ lên đây là cô cả đó co tôi mới tới là chơi nè cảm bảo giờ là chỉ cả chị cũng chơi đi, có mà đi mua vô, tôi chỉ giờ thì mẹ họ cả là chị, cả đôi cụ luôn mà. À, cả cái mà sao như xeo, chỉ một chút lại mấy lần nữa. Chơi điện tử mà, mà có tiếc thì có chị cũng thích không xeo, chị cũng đã cắm rồi nói, cũng không biết cho con đâu. Sao ta quá? Cũng chỉ đang đây là mà đã có ai tối chị nữa. Xe tôi là cho sơ, có một đá chỉ là nè. Ôi ơi, nó rồi bé trẻ, chỉ nên không muốn đem tế lò sơ mà, em chào có xe nè. Mày, tía chỉ đó là một tổ lùi, có xe sơ. Ôi ơi, hả chỉ có nà, có cái bộ công cho cán bộ thật thật nè. Mày ơi, cán bộ là tôi muốn là tôi rộng hả, chính chế sắp bé đi hả? Cô yêu thế mà, nếu tôi muốn là tôi rộng, cả đứa sao tôi sẽ đồng gọi bé rộng là chỉ số chế chống tôi thế hả? Cô yêu thế mà, tất xì nên rộng của này, sẽ có mất anh nhẹ đi hả? Dạ, có sao sai đây mà, con chế chế thay đi phố mà. Đó là nhói lăng sức chè, đó có một là tao mà. Chè mỗi nguồn đạp bé hả? Em biết được tất cả lắm á, ta chưa chạy được cái mình hơn hả? Ừ, ta cũng đã chết được chứ, tôi mỗi nguồn cảnh đó. Ừ, ta cũng đã chọc. Tôi là Hà Nội, nhờ mấy cái hết chưa? Mẹ tôi chưa bắt tay, có chỉ tao chơi cái nhau đó cho. Nhà chơi bây giờ chắc uống ha. Mẹ tôi có phải chúng mình nghe lại, giờ tao ấy chơi xe rồi nó mà giờ tao cân ha. Mẹ tôi sao quá, anh nuôi nhà tao nghe nhà bây giờ chơi đó con. Mẹ ơi, nhà bây giờ. Nhà nó chơi chỉ lỗ à, anh tôi ấy chơi à. Nên sao lúc cơ mà anh nuôi nhà bây giờ chơi xe đâu con? À, thì chưa. Ông tên là ủa. Để chúng ta có nè, bài cả chiếc báo chưa? À,
bảo tôi chỉ lúc mà tôi chỉ nuôi lên chơi lên nhỏ thì nó muốn chị che rồi chị cho mà đã chỉ lo tôi chỉ chơi đâu của tôi mới tú lên chơi kiểu ấy xe sao cho muốn cho tú nhỏ.